Jamais tout le monde like what? Guru, Papa, and it's you. My life. And kila ulit. Puro kita bapak selalu bantu bapak. Bandrupam change. Next day, negele ko poch. Mama ko ne. Kan sa kumagawa mo ta kamasakan ta tumdama pa. Wag dapat eh.
Asiba. ungamoshi isikhathi kanti uzokuvalela ngaphandle
re le dumedisitse sibulisile re le tlhomphile sihloniphile ka temana le nngwe ya sefela ndima ye mogolo kapa moruti wa bomfundisi a re bulela yona ka thapelo asibulele yona thandazo Xikwembu xa le matilweni xa matimba hinkwayo a ku rhamba hosi ya hina go kena le rena modimo tshebeletsong ya bobedi ya letsatsi a nne wena o kenyang bohlale megopolong ya bana ba hao lefatsheng makala otlhe a kereke go ya ka ditiro tsa bona ba fe maatla modimo megopolo e tsepameng mo dineng le maatla la mophurusi wa rona re bon Jesu Kriste wa Nazareta. Amen. Amen. Siyabonga baba. Siyabonga. Siyabonga baba Mashaba. Ke kopa re le go ngicela ukuthula re hlokomele le di voices tsa rona ke itse kale ba ba re sa bonana dala singabonani mara re ska se singayimoshi you go ahead sivakela ngisho tiro ya rona ke bonolo umsebenzi wethu ubulula re tswa pasete sibele pasikeni manje re di bone tse di etsahetseng sibone zonke ezinzakele lesi ke gore inkinga ukuthi ha nako itsamaya uma isikhathi sihamba la sihamba khona sithubu silekhethile thupeni isithubu silengelele mali awumeleze igazi lomelele diaparo direkisitswe impahla zithengisiwe dinoyane tsedichanama inyoni ezidla inyama disetse difofa mo godimo ga ditozi flya phezu kwethu ke tsaya gore mo go nang le madi la kunegazi le dintshi di bapala mo teng ukane sidlalela khona a ke itse ke utlwa ke mang a se ngizwa ubani empa go na le batho kodwa kunabantu ba ba re ha ile rona uma kuyinthi re kekebe ra se tlogela ngeke
Mutieo ayahu Pilato akopa seto kosa Jesu. Itle obane asefanyole asikutela kanesera asepata libitleng le tshekilweng lifikeng mo huneng Kristo patwe mo tuteng. Amen.
Modimo Tate, Modimo Morwa, Modimo Moya Halalela. Modimo Tate, Modimo Morwa, Modimo Moya Halalela. Modimo kalibito le leholo la Jesu Kriste mmolokile mopholosi wa rona. Modimo re obile difatlhego tsa rona Modimo. Go bontsha hlompho e kgolo go wena Modimo. Gobane kgalalelo ya hao Modimo e tlatse ka lefatshe lohle Modimo. Modimo re a go mema Modimo ke na le rona tshireletso ena Modimo. Mantswe ohle Modimo a tswatswang tshireletso ena Modimo ebe mantswe a hlahang ho wena Modimo. Modimo Tapameng ya letsatsi la kajeko Modimo tshollela moya o halalelang ha ro tshebeletso ena Modimo. Ntsha bo rona Modimo ho kene bo wena Modimo. Ha o sebetse wena fela Modimo tshebeletso ena Modimo. Ro rapetse Modimo ka lebitso le leholo la Jesu Kriste mmolokile mopholosi wa rona. Amen. Angisho sizwene akireli angishumayeli na nakwaka kuphethe mina usebenzi ngoqedile ngimthila Modimo leri izwi lona lithi uJosefa phali belesisitu ababheke lesisitu sekutamankini esihlalwa impukani phila Modimo leri izwi likaNkulunkulu uJosefa phali belesi akabhekile zonke sipatiwe ka tlhompho sifihliwe nenhloni angimshumayeli mureli wa letsatsi le mshumayeli wena uwe ke motho o tlo lebitsa nomuntu ozonibisa ayisiyimi nake lebadile fela ngibaleje letsatsing le elangeli leli kopa ngicela umuntu wasithi sifuni kinonyani yamanzi inyoni yamanzi uzoyibona ingena la iphuma lapha mara hayikolobi kodwa ayithambi uske watlaphasekela ungazi ebasikeni wabuyela ekhaya ufana nayizolo awu siyathamba namhlanje sibuyela ekhaya sihuba nami ngimbonile yebo namhlanje ngibonile Ribina sefina kuba ikubo rona re taba ya rona ye ke o re rate Jesu ye batla re khutlela hae ka le mpotsa ke tare ke Jesu ye la petse ho mongaka la bele batla re khutlela hae ka mina thoko kuba ikubo ante Jesu ntsamba ona Yesu ya bona ya mabangiti au yangibisa namhlanje siyaphenduka hawuna sefela kwenza ikubona ichorus ikhuphe muholo ngicele umshumayeli ke asambisele yona
leka gore dikopano kaofela makgotla a o tlhaleng ka mo a nne menwana fela ke batla go bona gore ke ba bakae mo nna le wena ba ba tlo feisang Pilato ke nako ya gore re pastoso ga ke itse gore wena a o se kopa ka tsela e jwang ga e ba le diteng dipere tsa moya ke tlo golela tsona ka sena sebaka ditlhaka di tshwane ka matsogo ke ba ba batlhano fela abahlanu nje ulusha batjha tsamaya le koloi e tsamayang batjha ke le file monyetla ha bana ha o tlo sebedisa koloi ya tsamaya ha e tlo emela wena ke seare ka mora pina le hora fela ke fa go tlo ka se se ka e tswala angena engxakini awukhulunywa ngesikaKrestu siyosilandwa sikaKrestu kuyisikhombiso nathi ngiyabona abaya bazilungisa mhlawumbe abazilungisileyo bathathe zonke awasavage ke amakholoni ebizayo ezihluka mnandi bazilungisela ukulanda indodana yomuntu alala ngokulanda isiduku lesi usibeka la kulunge khona ithi ngiguqule isimo mhlawumbe sibuyela ekhaya kulapho siyathola ukuphumula. Hallelujah. Isiduku lesi uma sisicela sibuyela nasekhaya abanamsebenzi bazothola imisebenzi abanganayingane
bazoba ney'ngane abanakuthi bazothola umshado isiduku lesi asisiphendula ku-2023 mhlawumbe ama-blessing sisibeka kahle. Hobane ba itseba hore ha ba so loke ha gona ba batlang go feisa pilato ka sena sebaka ke ne ke dira testimony.
re gona le ngwana wa timetseng ba re leina ke reng modimo wa go se lerato ke kopa putse gonne le bana le disegogo ka ngwana monyenyane ga ba itse gore ke ne kae ga ba wa itseng a ntse re bina jalo re ne re tlhokomele le bana ga o bina pina e kgolo tlo bulela bo Maria Magdalene tlo bulela bo Maria Majeso tlo bulela bo Maria Majakobo le bona bale ba ba ileng ba ya kwa go Pilato yo a neng a tlhabega le go sena yo a kgona go mo feisa ma go kgonega gore letsatsing leo ba mo feise ba re Pilato re kopa setopo sa ga Jesu ka letsatsi ke lena re kopa setopo sa ga Jesu gore re ya go se pata re se phuthele ka masela re ya go se pata ka tšeo nna le wena re kopa eng re kopa setopo sa Jesu bondolo senyana Amen. Bueng a letsatsi Jesu wa rona
Bagua naloke bakhuluma ngesidumbu saka Yesu wenza akhathazeka wasifundisa mama iBhayibheli nakafunde umuntu wafuna ngesidumbu saka Yesu uJosefa omunye webandla omunye webandla awulethe nalona lizwa mina sinjani hayiqala lesibona silekeletse sifano ngikho ngikhetha Jesu Joseph ngeke lokho phasibuku arilukile na ngoba nina wa Joseph mina ngibona yalukile ngeke courage yawukela lokho phasibuku ngoba nina ngitholukile ngakalisula Jesu nalona lizwa nawe sinjani sensekele bale bamaloba akibona bale badisele akibona bale sebo pasituposa Jesu ngeke jwa akipatisise bomme unakini bomme akibona nino chakatipa kalobo hali ngeke akibona nitsengeni boni nitsenge kwata sekona lesebenzi ngoba nisele ninisebo ningabovume makusiku bakasheko nalo wena akasaseba nalo wena nishwekile kalifuna Jesu
Mangizwa. Umntwana kaMaria. Akafuna ukuphila. Maria. Mwana Jesu. Umntwana kaYesu. Bana nakuqala. Lobe anganasono. Sambama. Yena uhambo kunzima. Simuphi bazali. Mwana Maria. Umntwana Maria. Mwana Maria nasinasimbi aribabelize bana baro. Kusana bantwana bethu. Omama. Aribabelize malapha. Kusana nisi. Aborona. Labona lethu. Neyezihlobo zethu. Mwana Maria nasinasimbi. Umntwana Maria banganakuqala. Banganancane umuntu. Onabona wana Bekathina kabona umuntu habobezi. Makalimele. Abona ile mashane. Abona kufanelekile. Asari kiwana kone. Angathi umntwana makhelwane. Asari ole. Angathi Oh, no ya kameli. Asari uma. Angathi ungonile. Kethaba usinya sibakala. Mangiyokhumbula indoda ebuJosefa, indoda ekade ilungile, indoda benganankinga, yaba nesibindi ukuthi makahambe aye ngaphakathi komuzi wamaHeruda ukuthi ayozibona, ayokhuluma nabo ukuthi mina uJosefa ngizophela lesidumbu esilela laphayana esidume intshengisa ukuthi ngiyosibeka endaweni efanele. Abantwana bethu baphenduke intshengisa ngaphakathi kwelizwe lasiyocela isidumbu ukuthi siyosibeka endaweni elungile. Sengathi uNkulunkulu angasihawukela aze nabantwana bethu lapho bakhona. Ma uJosefa ayongena ngaphakathi umuzi kaHeruda ayosibeka isibindi ayobhekana nabo bonke aboPilato athi ngiyambona uPilato sekegeza izandla athi akanaqala bengasigeza izandla nangamayelana masesilengile isidumbu siphenduke inhlekisa sengathi negazi leli elesile abagumana nomhlaba liyokwehlela abantwana bethu ekaphenduke inhlekisa ngaphakathi kwelizwe ngofanele boJosefa nami waseAramathia yaza ubuhlungu bendaba bathi bekalungile uJosefa bekanganancane umuntu kungabe abe nesibindi ukuthi yaya kunabantu ngiyocela lesidumbu abe mina nginjani ntambama yelanga nakuya ngokulunga bazali into enzima kakhulu sengathi amalimi ethu lawa akasiyeka mvana eyafile namhlanje ngiyofana njengoJosefa esicela isidumbu esiyinhlekisa.
wena mina nawe re hlwekile sengwele re hlwekile gore sengwele buthi re kope yofela setupo sa mmolokilao sindisi are we ready are we clean gore ungwele re ka kopa setupo sa ga Jesu ga ke kgathatse ke motho o ke mo kopang gobane motho ona ga ke utlwa ke motho wa maemo ga mokgatlhatse empa fela ke kgatlhatse ke setupusela se se ntisang monate ga ke sheba motho ona a o kopile setupo go mpontsha a hlwekile o tsa lapa e tshweu wa phuthela ha ke re ke a sheba ha ke kena kwa lebitleng lebitla le phepa ga la soka le boloka motho a nna le wena ga ke tlo bona siyabangwele na ke ngwana modimo ke fihlile mona ke imela ke ditlhako empa ha se ke tsena ke lo kena maoto a ka fola ka utlwa ke nna ka sofo ngwana soka sena sebaka ke be ke le chemiste ka tšha tsela ka re heso ga ne ke go ke yang teng ke bona ke fihlile go ya ga go jwale ba re setofo sena se tlo sewa ke mang ke na le maatla a gore ke tla se tseya setofo sena ke le sona chemiste a ke tse wena o sa
ngelinye ilihlo akusipila Are boleleleng ba tsela go teng bophelo o boteng bomhambo are onimpilo halela tla go tseba andikwazi mohlomong ka mokgwa ke pholositse mhlawumbe ngendlela ekusindiswe mamelang ga ke le jwetsa mamelana ngintshela supetsa ngikhombisa indlela bare Josefa Josefa a iphipherile go lata seto bekazilungiselele ukulanda mara isibungu mo batho ba bohle ba tla ba rera abantu bonke bashumayela ga ona onkila iputsisa akazibuza gore why a batla ngani afuna isidumbu lesi akomno baba bohle litse o ile a le prepared uye go lata azilungisele seto ukulanda isidumbu potso ke gore why a batla seto kungani afuna isidumbu wa bona ba bangata ba batho babantu nako ba se shebelletse Abasibhekile, somelletse somile. ba re ntho ga ena fela ayalunga mohlomong le wena bophelong bo bophelang go na le ba bang ba o shebelletse ba re ntho ga ena fela wa bona ntho e ke tlisang ke ha motho a sa o tlhaloganye ore ha motho a sa o afforte a ka se bone value mo wa bona le batla o etsang noma bangenzani ka tseya 10 ranta ka emela mena ayihlanganisi ngayinyathela ka ikheila Ngayijabula. go na le motho a ka Kunomuntu ozwejwaba. a imamaretsa ka solo tape a yo reka ka yona ka no tlhaloganya value ya tšhelete ga ba sa o batle a ba o batle a ba itse value ya gago azivelu yakho uyabona ngendlela ayihlolisisa ngako asibhayibheleni engibalayo ngoba reka masela athenga a ilo kopa sidumbu indwango ayotela isidumbu because of o ngoba tlhaloganya uyazi value ya sidumbu ivalue yesidumbu lesi haleluya ha o file nako go na le mantsi a reng go fa ga e Ubanda empilini besibayaqala ukuthi Comme
hle Nthabo ko ka utlwa ba re Ezwa bathi o tlile a nyaka afuna cloth indwango empa go na le mongwe it was a white cloth kodwa uyindawo epalanya white e color e pure ya bontsha gore yakhombisa ukuthi lo muntu ha ilo mo lata bekamlata le mo toni pure umuntu olujileyo angazi ukuthi ngazwakala ikhubo oh ngiyakhaza ngendlela lingako white e color that doesn't lie ayikhulumanga alibuthi alizibuza ukwazo that indwango imhlophe anabela mona akukelo mona na Jesu impilo kaYesu umuntu olomuphethe impilo wobuthoko uphila impilo ebuhlungu yena bekafana nale ndwango emhlophe ufela nebena nathi ke ethi sithabathe a cloth indwango e white emhlophe ubuthoko esivale inhliziyo ezibali nami ukuthi kusilungeke haleluya la Josefa uJosefa ulungisile ena thina impela koyini silungiselani izinto ezingalunganga ufela impela uma sizilungisa silungisele into ezilungileyo ezigazisa inkosi usibele imithando yethu and something into engizibuza yona why Josefa uJosefa alande isidumbu ngendwango emhlophe ngelanga lwesithathu avuka so somehow ngenye indlela ukuthi uYesu uzovuka nami ngicela sivuke emphefumulweni okuningi asifile emphefumulweni ngiyabonga Josefa azangathathazeke ukuthi ugcwele igazi kanjani ukuthi lengane mhlawumbe izagcwala igazi lapha uye wamlanda umbuza kuNkulunkulu thina simlanda ngani Motsamaisa msebenzi ambisimsebenzi bothata inkinga ngendaba
ke tumelo awukholo le setumo nesidumbu bothata ba taba inkinga yendzaba ke hore Josefa uyosefa o ile bopilato uye kupilato a batla setumo acela isidumbu sa Jesu sikayesu hobane o ne a tseba uba ubeyazi hore o na le tumelo uthulekho enkankang engakuthabatha e leng hore ka letsatsi la boraro elanga lesithathu o tlo tsuba uzovuka bothata ba taba inkinga yendaba e ka ke a bona ngathi ngiyabona usiya ba mo fela hey kgatlhetse dintsi akugcwele impukane ba mo kgwetse ka madi abakukhafulele ngamathe a omelele awomelele e ka re ka bona ngathi ngiyabona ngwana motho o sefapaneng kaloku usephambanweni empa Josefa kodwa uyosefa empa Josefa ujosefa o ne a tseba lekasi there's a main motive o ne a tsamaya ka setumo ihambe yaye Motsamaiso wa mosebetsi. ngezwa ngishishela angeke ngihambe kule masika ngingabhekanga izandla zami asihamba siyoluka sizilungise awulusha lahamba bayozilungisa ngoba indlela esizambile ibuhlungu indlela esiyiyo indlela yokuphila ekuphileni ngaphamanje uNkulunkulu omthembisa senzaka haleluya bisho msebenzi azohamba siyolanda isidumo engesalela azodoba basidoba bebasi abasidoba bakhiphalile athina silusha sihambe abazali esigaba sibalike uNkulunkulu sibalike uNkulunkulu Ngale bothata ke setumo le madi. isidumbu negazi Ba mo shabileng ka dipekere bamshaye ngey'pikiri bo Kwatimase abobathimasi ba ne ba kula bebagula ba fola hanghang. baphola Kopo tsa dipotso tse pedi. umbuso Ha e le mibili tjena.
Afrika le harotseng ka bohare hobane ka morao le harohe ka bohare le re ya kgotso Joseph wa Matia a Pakistaning ka ataka Jesu ka mora moo Sipikano una palese when I'm feeling at home una palese Hosna Moshari oh my country so but Joseph Matia and with us again Anadimana Milano Che passe dopo Sanchez passe Kenyana 2023 Abballato Bagine di amore Abballato Bagine Muhammad Abballato Bagine Cuba e a pura pena quella Sanchez andiamo la parola on the cross hanging on the cross getting in the home hanging on the cross coming on the home hanging on the cross in Bahamati and yes so it's in the ring and you can do it all Bahamati over and you can do it all Bahamati I will cross over Kema, ya Gurua, ya Gurua. Chapter 1 verse my MCA ko paleme lena ma BRC ko palena lena ba kayo manje wase mawilo
Sekretary yashaya. Niyazi ukuthi iyashaya. Ngiyakufundisa. Ayitshele umanje. Khathazwa isitumbu. Esobelele esiphambanweni. Olusha. Uthini? Oyindodana yomntu. Onganemlando. Alengelele esiphambanweni. Omama. Uthini? Indodana yomntu. Onganamlando. Alengelele esiphambanweni. Otata. Uthini? Indodana yomntu. Ilengelele esiphambanweni. Anganamlando. SimaKrestu. Sitshetshe indlela zethu. SimaKrestu maqiniso. AmaKrestu phambi kwabantu. Amajika niyatshintsha. Hawu mngane. SimaKrestu. Endweni ukhona. Asize esontweni. Sizothandaza. Sithandaze ngeqiniso. Sibona ngomthandazo. Hayi kodwa. Omusha. Ugqokisa abantu. Uzabona. Haleluya. Asithandaze ngeqiniso. Singaqiniso kaza abantu. Umthole emuva. Uye phambili. Uye phambili. Uthandaze ngeqiniso. uNkulunkulu akuncede. Ngokuba njalo ngiyabonga. Umusha. Impela ke. Kemutsha wakofela. Umusha. Ogcina esibili. Baholo batsamaye MCA. Bahambe ne-MCA. Lebontate ba bohle. Nabotante bohle. Abezwe izwi. Oh
Anak kau yang mana? Pilato one a sena go gana Pilato benge ya leha di mola noma simbulana ka gore kopo e simple lesitano kopo lesisi e ibuiko lemubone kopo e ina le to lemubone wena ka jeno o kopa wena namhlanje ucela Solomon o kopile botlhale wena ka jeno o kopa wena ucela ha o tswa mo kerekeng mo a be o tsere eng o tabe o ya gae le eng o tabe o ya go sheba eng le ba bangwe go gae uzoshara eng o kopa eng ucela eng
fela ka tsatsi le umama kayibulelanga ndlela mahlelo angenise nje imino ngako ya khalele angenayeka mara ke rata tsa mele ufuna uhambe nomama kabona go emella monna wa bona kama indoda ya tseba ditaba tsa nnete owazi indaba zeqiniso o ne ga setoko se lekeletse wathi isidumo nasilenga a ska re go fedile bangasokuphelile a re ga ile ka nna bathi nakuyini it is well sokulungile with my soul Lewani. a re tsotlhe di phethagetse Mama wenzile. se se kopang fela Felayo. setoko se Nesidumo leso. setoko sa Jesu Nesidumo sa Yesu. go gorile go ba go na tlhaloganya Ngoba gore bekathi se na le vele sineveli. a se setoko fela Asisidumo se nje. se damgang Esinganuka. Esikaputa madi Esingahlala yimsono. somanong a tla ba ntsha Esingazibuye o na itse morero wa legodimo Yesu. a re ke potso Bomama. ba ga e tshwarang ka fa bogale Bayithatha ekhalini. wa bona ga sebaka seo se ne se file Uyabona le thuba o balifika. ka tšhaba bona bomme Batho babona ba bomama. lebeletse godimo gore go fetsa go diragala ba re tlo tsamaya re ya go bona se se yang go diragala bane ba ne ba le kagile ba ne ba tlhaloganya le ba ne ba itse gore lela nnete le botse o tla ba phelela ka go sa teng ga gona ya tla tsamayang a ya go tlate ka ntle ona itse morero ga romelwa lefatshe ga go a fela ka ena Tiswe. Asithi kulungile. le rona re ikutlwetse Nathi sizizwele. re tsamaile tsela ya sefapano Sangindlela yomnqambezi. ra utlwa ditaba Sezwa di izindaba. ntse di le teng Lokho re zikhona. tlo paka Sizofaka. e tshwana le Ilanga lifana re naleli. amogela Futhi fela simukele. re sa motlhogo Kepha ka baka la velu e le Moya tsa ngale velu mogala. lelo khuluma ngayo. O na le velu. Unevelu. re santse re tlo tsamaya Sazohamba. re tsamaya ka lentswe la gago Hamba ngezwi lakhe. Ufundisile.
all observe. Even when you say moving around like that, then Afumani Facebook, Afumani feeling, Afumani like a Jehovah Shammah, Ebenezer. KWL 631 bakupatse abakola dikoloi efe KWL 631 rekopa KWL KSD ke Nissan le Nissan bakopa etlo and then
And then motshehare ba boletse ka phone. bakhulume ngefoni Motho o timeditseng phone. umuntu olashe A ifoni ise a e late. Abone member le wa. Okay, ba itse. Kopa ha o bina se fela. awukuba Sister Emma. Se fela sister Emma pare kopa. ikuwenza manda Ba fitise ntshediso. ababafundisi badlulisa izaziso Bese yo shiya ba. ibhasi linda something is wrong. Something is wrong. Akisina mkuu. Kwa hapo ni yeye yetu hapa. Wanawa ya kwa ya kote kusika. Kana yake mjima kwa baba yako. Satan ha kwa pana leo.
tshobotsi e tshwanakanang le nna Satane ntlohe a di dire botse kana mora ga moroba la ba masalo ke phele for batho ba botlhe re tla batho ba botlhe ba ba ntse ka mora ga mo ke le di tsebiso tsa setso sa Setswana nna mora go ga mo go ka di tsebiso ga tsona go tla gape nna le ba ke roche nna le ba go tla ke le sa Setswana ke ba go le te fa le sa Setswana go tla le fa ya le sonda ke le fetsa se le se tsotlhe ro tla gape mo gae a ga re re tla itse ka ka ke ba le sa le Pero la sala que no pasa de la por que de la por necesidad y cuidado no pasa de paso aquí sí no pasa de paso por la que no no pasa de paso ma por lei da temas que tu has difícil que fez essa cabeça que fez essa mamãe que toma um que fez essa cabeça não sei tudo isso a gente não pode pero luego te corta, no hacer el santo que eso es Amen.